ves este vídeo es porque tu farmacia ha decidido adquirir las soluciones para no roncar del laboratorio Oratec y de la línea No Ronques. Con ello, ahora vas a ofrecer soluciones efectivas a tus clientes con los problemas del ronquido. Recuerda que casi la mitad de ellos roncan. Con este video tutorial te queremos instruir sobre las diferencias principales entre nuestras tres soluciones. A continuación te ayudaremos a intentar asesorarte sobre qué solución deben probar. Lo primero es poder transmitir a tu cliente o paciente lo importante que es encontrar una solución a su ronquido, más allá de solucionar lo molesto que es para su pareja e incluso para ella misma o mismo. El ronquido se produce cuando el flujo de aire se ve obstruido físicamente en una o más vías respiratorias. El ruido de los ronquidos se produce por la vibración de los tejidos blandos, cuando el aire se ve forzado a pasar a través de las vías obstruidas. Es un trastorno del sueño y de la respiración. Hay muchos factores que causan la obstrucción: aumento de peso, fatiga, estrés, alcohol, tranquilizantes, fumar, problemas anatómicos, síntomas de resfriados, alergias y envejecimiento. Es importante tratar el ronquido ya que no es un signo de buena salud. La apnea del sueño es un problema médico, peligroso y potencialmente letal, que se necesita ser diagnosticado. Hay indicadores tales como jadear en busca de aire mientras duerme, o despertarse súbitamente con sensación de ahogo. Debe ser diagnosticado por un médico especialista. Probablemente deberán acudir a una clínica del sueño donde monitorizarán su sueño para determinar si lo tienen o no. El ronquido puede ocurrir en tres lugares: boca, en la parte posterior de la garganta o en la nariz. No todos los ronquidos se producen en el mismo lugar, por lo que no hay un producto singular que pueda tratar los ronquidos de todas las personas. Las localizaciones principales, hasta un 80%, son en la parte posterior de la garganta y en la boca, donde los tejidos blandos, hinchados o colapsados están bloqueando las vías aéreas. Solo un 20 o un 25% de los ronquidos provienen de la nariz y casi siempre con patologías derivadas de la rinitis crónicas o alergénicas. La más común es la de la garganta, la cual es debido porque la mandíbula desciende y bloquea las vías respiratorias. Para evitar ese bloqueo tenemos la férula de avance mandibular a personalizar de goma eva. Dado que la gran mayoría de los ronquidos tienen su origen en los pasos de aire de la garganta y en las vías nasales, puede hacer un simple test preliminar sencillo, rápido y muy eficaz, y así descubrir si a la persona le funciona o no. Inhale y produzca un ronquido. Avance la mandíbula inferior unos milímetros y en esta posición intente producir el mismo ronquido. Debería costarle mucho llegar a producir el ronquido. Esta es la prueba que confirmará si la férula No Ronques le es efectiva, sí o no. Con el avance mandibular usted es menos propenso a roncar, ya que se impide la obstrucción del paso de aire. La férula se personaliza de una forma muy sencilla, poniéndola en agua muy caliente, sobre unos 30 o 40 segundos. Tiene las instrucciones en el propio blister del producto. Después se moldea y se adapta a tu propia dentadura, avanzando la mandíbula hasta la posición que después de realizar el test no producía el ronquido. Adjuntaremos un vídeo de cómo se personaliza la férula. También hay otra forma de roncar por la nariz. Tenemos un dilatador nasal para evitar el ronquido nasal que ayuda a que el flujo de aire entre mucho mejor. Además, también lo podemos utilizar en personas con problemas en los tabiques nasales que tienen problemas al realizar deporte y así obtener un mayor torrente de aire. Nuestros dilatadores nasales de No Ronques tienen 4 tallas en cada caja para evitar problemas de que el cliente no le vaya bien. El dilatador nasal es de silicona médica ultra suave. Por último, la banda mandibular adaptable de neopreno y elastina antialérgica. La banda mandibular es para las personas que se levanten con la boca seca, porque duermen con la boca abierta.
La banda es muy fácil de adaptar y usarla. Y además tiene más opciones de uso, como para las personas que babean, que tienen problemas de papada, etc. Espero que os haya gustado y os haya ayudado. Para cualquier duda nos podéis contactar vía mail. Saludos.